Terima kasih Tuhan, Apai Allah Taala kami ti di surga. Kami datai ngagai nuan sekali agi lemai tu Tuhan, kami deka muji, kami deka ngemesaika nama nuan Tuhan. Dalam gempuru rumah kami malam tu Tuhan, kami nyerahka setiap ruang bilik ti bisi enggau begempuru malam tu Tuhan deka ngasaika tegu nuan sekali agi, deka ngasaika pengerindu pengasih nuan nurun ba setiap ruang bilik Tuhan Jesus. Kami muji, kami ngemesaika nama nuan Tuhan. Haleluya. Terima kasih Jesus. Di dalam nama Tuhan Jesus Kristus kami besampi serta minta semua tu. Lalu diatu kami deka ngeninggi ngemesaika nama nuan Tuhan enggau sebuah lagu tu. Ku ka belagu ke nuan Tuhan. Ka belagu ke nuan Tuhan Lagu puji serta enggau sembah Aku ka mai ke nuan piring tuchi Abis atiku nyembah nuan. Ku ka belagu ke nuan Tuhan. Lagu puji serta enggau sembah. Aku ka mai ke nuan piring tuchi. Abis atiku nyembah nuan. Nuan aja ti mai aku lantang. Nuan aja ti meri aku gaga. Nuan ti pun pemai meri pengering ti baru. Nuan aja Nuan aja Nuan sayau ke semengatku. Amin. Haleluya. Pengibun aku ti nelah. Nuan pun pengidup pun semua ya Abis atiku nyembah nuan. Nuan aja ti mai aku lantang. Nuan aja ti meri aku. Shiki di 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 di. Nuan aja. Nuan aja. Selamat lemai. Selamat betemu dalam pengasih Tuhan kitai Jesus Kristus. Gempuru rumah kitai malam tu kitai deka belajar ke beberapa ayat ti diambi ari Hebrew pasal 11 ayat 1 ngagai ayat 3. Iya tiga iti ayat. Ya nyadi uhh ngena tiga iti ayat tu ya kitai macha ya ayat satu reti pengarap nya arap ke utai ki ya disadang arap ke utai ti enda dipeda. Ayat dua sida ke dulu kelia dikerinduka Allah Taala. Ulih pengarap. Yang ketiga, ulih pengarap kitai nemu langit enggau dunya digaga ulih Allah Taala ngambika utai ke dipeda digaga ari utai ke enda dipeda. Eh nyadi enggau tu enggau tiga genteran leka jaku Tuhan tu kitai deka ngangkatka siti tema tauka rambai kenang kitai malam tu iya nya pengarap meri kitai tan ya dalam penguji. Pengarap meri kitai tan ya dalam penguji. Jadi aram kitai besampi. Ya, aku ngarapka semua kitai bela besampi nyerahka ruang bilik diri empu ke dalam jari Tuhan lebih-lebih agi ba maya ya awak ke enda lantang ya dunya ke benung uhh enda nyamai endur diau ketegal pemedis ke balat amat ngerekai ya ngelekai. Di serata dunya. Aram kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti di seruga, ti kami puji, kami sembah, kami kemesai, kami muliaka dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Apai seruga, malam tu kami deka belajar macha ari jaku nuan Tuhan awakka pelajar kami Ulih mai kami pengering, ulih meri kami peransang, iya ulih negapka pengarap kami laban ari ke macha kami ulih mendingka bacha kami nya jaku Tuhan ke ulih meri kami pengarap laban kami udah nemu janji semaya nuan Tuhan. O kereja meh nuan Tuhan lawa setiap ati, setiap runding, setiap pikir, setiap roh kami ke bisi enggau dalam gempuru rumah malam tu. Awakka kami Tuhan bela ngasaika O kuasa nuan Tuhan ti ngeretai kami ari pun datai ke penemu iya. Puji ke nama nuan Tuhan di dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus kami udah besampi. Amin. Nya alai bacha kitai tadi iya diambi iya uhh ari Hebrew iya pasal 11 ayat 1 ngagai ayat 3. Iya nyadi Dalam runding mensia ke enda tentu iya menentu tauka enda tentu tulihka runding pikir bekeni ku nyatup iya dunya ti ka datai tauka maya ila maya ke udah covid 19 tu iya nyadi dunya nyau iya. Mayuh berunding iya ngena pikir secara mensia. Iya laban orang ke landik-landik iya sida iya ngiga vaksin, iya orang ke pakar-pakar. Ya, sida iya ngiga bekeni ku ulih iya mutuska iya uhh pengelekai penyakit covid 19 tu. Jadi tang ka kitai ya ke orang ke arap ke Tuhan ya uhh kitai nemu ya belalauka jaku Tuhan utai tu ulih uhh di uhh tua ulih menang ya ngena pengarap ya. Kitai ulih ngena pengarap nyadika pengering kena kitai napi iya semua utai ke enda tentu manah iya di dalam pengidup kitai. Iya laban dalam pengidup ke enda tentu mujur kitai alah penemu iya dalam pengidup kitai ke tusah. Ya kadang-kadang kitai ngasaika nadai Tuhan, iya ayan. Tang Tuhan besemaya dalam kitai ke lemi, ya pengering Tuhan tetap sama. Ya Tuhan enda kala berubah, Tuhan enda kala ya ngelengkaka kitai. Nya alai menyadi ti dikerinduka Tuhan. Ya, enggau pengarap ya kitai ku Tuhan ya bulih uhh bisi utai ke disadang ya enggau pengarap. Nya alai pengarap nya ya arap ke utai ke disadang. Ya kitai meda ba ayat satu reti pengarap nya ya utai ke disadang ya. Arap ke utai ke enda dipeda iya tang runding penemu mensia ti utai nya enda dipeda iya sida iya selalu ngelese nyebut ke leka jaku nya ni deh. Ni utai teku sida deh. Ni utai teku iya deh. Ya, ni utai ke ku Tuhan deh. Tang Tuhan enda ulih kelese ketua bansa nya. Ya, laban nya meh reti pengarap. Ya. Laban reti pengarap tu kitai engkah pengadang kitai aba utai ke apin dipeda. Nya pengarap. Ya, nya iman. Nyadi menyadi ti dikerinduka Tuhan, ya ba ayat dua, dua dua bisi dua unsur, dua pekara dikenang ayat dua nya, ya utai ti udah dulu kelia ya enggau utai ti deka datai. Ya utai ke dulu kelia entadi kitai meda ya uhh bala tukuh tauka orang ke jelai rita ya aba uhh bup kudus tu ya kitai meda ya kenyau ari ayat empat datai ngagai ayat 39 ya ba Hebrew pasal 11 nya ngenang tentang Laban pengarap, ya, ulih pengarap ba ayat empat, Abil dikumbai Allah Taala lurus. Ya ayat lima, ulih pengarap Enok diangkatka ke serega. Ya, nyadi ayat enam, Allah Taala deka ngupah ya orang ti ngiga Iya, ya orang ke bisi pengarap ke Iya. Nyadi ayat tujuh, ulih pengarap Noah sida sebilik diselamatka iya ari iya ukum ai bah ke ngampuhka seluruh dunya. Ya. Nya alai Noah selamat iya laban pengarap. Ya kitai meda Noah dikeleseka orang iya munyi ku aku ngelama tu ngaga bandung atas bukit. Oh nangka meh iya runding pikir nuan bangat nadai Noah. Nadai orang kala ngaga bandung di atas tuchung bukit. Tang laban nya jaku Tuhan. Iya munyi ku orang ke ngelese kitai terubah iya tadi. Iya ni deh. Iya utai ti dikarapka kita nya. Iya beketu mega Noah. Iya laban pengarap tu iya utai ke. Iya bedau dipeda kitai. Ya. Nyadi ba ayat 8 ya kitai meda Abraham diberi endur nyadika pesaka iya. Ya, dini endur iya ke betemu enggau Tuhan ba Mount Moriah. Ya, kitai meda mega ayat 9 Isak ya ulih pengarap mega Isak Jakop nerima semaya Allah Taala. Nya alai ayat 11 Abraham empu mega nyadi apai taja pun umur iya nyau tuai iya ulih ketegal pengarap. Nya alai pengarap tu taja pun iya enda dipeda tang iya bisi udah ke chunto kitai. Utai nya udah amat. Ya utai nya udah nyadi pemendar. Nya alai nya kebuah kitai nemu jaku Allah Taala tu enda berubah. Nya disebut iya kelia, nya utai ke benung nyadi diatu, nya mega utai ti deka nyadi jemah ila. Ya laban ku iya aku tu Alfa, iya ke nerubah iya, enggau Omega, iya ke nembuka iya, iya ke penudi iya. Nyadi enti Tuhan udah besemaya, Iya mega deka ngamatka semaya Iya. Amen. Nya reti pengarap. Ya. Nyadi ayat dua tadi bisi dua unsur tauka dua pekara ngenang utai ke udah lalu mega deka nyadika utai ke disadang kitai ya ba hari-hari deka datai. Nya alai iya ti ketiga. Iya ulih pengarap kitai nemu langit enggau dunya digaga ulih jaku Allah Taala. Iya ngambika utai ke dipeda digaga ari utai ke enda dipeda. Kitai meda iya utai ke uhh dipeda kitai diatu. Ti kitai meda bekeni ku dunya tu digaga. Ya bekeni ku langit bisi, bekeni ku tanah bisi. Bekeni ku siang disapat enggau malam. Ya. Kitai meda nya aba pemungkal jaku Tuhan. Ya kitai meda lebuh leka jaku ya disebut ya leka jaku nya tadi ya iya enda dipeda laban nya roh. Leka jaku tu iya disebut uhh tang iya ukai utai ke dipeda. Iya lebuh leka jaku nya disebut iya utai nyadi laban nya jaku Allah Taala. Iya Allah Taala sigi udah bisi kenyi hari pun iya sebedau dunya tu digaga. Iya nya alai menyadi ti dikerinduka Tuhan iya lebuh kitai ngenangka bacha kitai malam tu iya dunya sibuk iya dunya benung enda nemu bekeni ku utai ti ka nyadi pegila lusa. Iya munyi nya amat iya laban kitai meda Peter. Uhh Peter iya lebuh uhh Jesus iya enggau Jesus empu ku iya uih aku tu enda mudah enda mudah tuan ku iya enda mudah aku tu tuan ku iya. Ka ke nadai siku orang ditu arap ke nuan aku mih ke. Agi arap ke nuan? Iya enda mungkir. Enda mungkir. Manah ga janji Peter tadi. Ya. Laban dia enda nemu utai ke pengila lusa, utai ke legi, utai ke apin dipeda. Tang ku Jesus nyaut iya, Peter, ku iya, sebedau manuk engkukuk tiga kali, ya, malam tu, ku iya. Enda bedau pengila nya. Malam tu, ku Tuhan nganu Peter, nuan udah nyangkal aku tiga kali. Ndai, kati ku Peter nemu deh. Eh, Peter enda nemu, tang Tuhan nemu. Eh, baka nya mega pengarap ke dipeguna kitai sehari tu, wai. Kitai begunaka pengarap nya. Ya laban nya udah di Kamatka iya lebuh maya iya orang ke arapka Tuhan dulu menya. Iya nadai siti. Iya jaku Tuhan enda dikamatka iya lebuh kitai belajarka iya penyanggup lama dikamatka dalam penyanggup baru. Iya dikenang bala nabi utai ti deka nyadi iya ke jemah ila ti ka datai ila utai nya nyadi. Nya alai nya kebuah lebuh kitai bepanggai aba jaku Tuhan sehari tu tua bisi pengadang. Iya nemu utai nya deka nyadi di dalam pengidup tua enti tua bisi pengarap. Nyadi reti pengarap nya tadi, tua arapka Tuhan nya bisi. Taja pen tua enda meda Iya, tang tua nemu Tuhan bisi. Bekeni ku tua nemu laban Iya dalam penyanggup baru lebuh Iya madahka. Tuhan nya tadi ngirumka Roh Kudus nya nyadika penyaup ngagai kitai. Ndai sapa ga Roh Kudus nya deh enti ukai Tuhan. Nya meh Tuhan laban Tuhan empu nurun dalam bentuk Roh Kudus. Nya alai kitai besampi dalam nama Apai, iya reti Allah Taala surga, dalam nama Anak, Reti iya dalam Anak iya Jesus Kristus ke udah nyadi mensia dikirumka Tuhan nyelamatka kitai, udah nya dalam nama Roh Kudus. Iya ki diatu. Nya alai kitai seruran bepikir ya laban mensia. Iya sigi tai ngandalka penemu pengelandik iya laban nadai utai ga enda ulih gaga mensia. Ai kitai meda. Mensia ulih terebai di langit iya ngena bilun. Mensia ulih bejaku iya ngena radio, ngena TV. Iya kitai mega ulih ngambi duit iya ari uhh utai ke dilekatka ba dinding iya. Baka ni ku nya utai nya nyadi? Nya alai mensia chukup uhh patut iya chukup meh muji Tuhan. Nama kebuah alai kitai mesti muji Tuhan? Iya chukup rindu ke Tuhan laban semua penemu pengelandik nya enggi Tuhan. Ari Tuhan. Iya laban kitai tu digaga eh munyi ti ngulang jaku nya belama-lama. Iya kitai tu ditempa nitihka gamal Tuhan. Nyadi pengelandik Tuhan nya bisi aba kitai weh. Bisi aba mensia laban gambar Tuhan nya tadi aba nuan enggau aku. Iya nya alai munyi pelajar aku hari minggu tu kemari dalam semua pekara kitai enda tau enda mai Tuhan. Anang kitai meda nya senang. Dikereja, uih enda ibuh Tuhan nganti utai ke mar agi baru mai Tuhan. Enda pia iya wai, dalam semua utai kitai mesti mai Tuhan. Ukai utai ke berat aja. Iya laban utai ke lempung mega tua ka ke Tuhan enggau awakka uhh utai nya lempung enda nyadi berat. Awakka iya terus lempung. Iya laban iya nadai penusah udah nya. Iya baka Peter tadi ku iya, nama enda manah iya ngaku diri sigi ti enda nginsit, sigi ti enda mungkir arapka Jesus. Tang ku Tuhan, sebedau manuk engkukuk iya tiga kali malam tu nuan eh malam tu nuan udah nyangkal aku. Iya tiga kali. Jadi tu meh utai ke kumbai kitai utai ke enda dipeda. Iya nya alai ayat tiga tadi iya dunya tu iya nyadi oleh utai ke enda dipeda iya digaga ari utai ke enda dipeda. Nyadi baka nya mega ekonomi kitai pegila lusa. Baka nya mega pengerai tua ke pegila lusa. Baka nya mega pengidup ruang bilik kitai ke pegila lusa. Nya alai kitai enggai mungkir ari arap ke Tuhan. Ya, ari sehari tu, ya pegila, ya nyentuk ke belama-lama iya datai ke Tuhan datai di dalam pengidup kitai. Amin. Nya alai kitai amat muji Tuhan menyadi. Ya. Kitai amat uhh muji Tuhan. Nama kebuah laban ulih pengarap nya tadi. Ya. Mayuh utai uhh ke uhh diasaika uhh orang ke ditulis dalam Bup Kudus kitai udah meda iya tadi. Iya kenyau ari ayat empat ya Hebrew 11 ngagai ayat 39. Nyata ngenang uhh semua utai ke udah nyadi ya ketegal pengarap. Nyadi senjata bukai udah ku ngajar kitai ya aba Galatia ya pasal 6 nya uhh senjata Allah Taala. Ya jadi uhh malam tu aku mega ngajar kitai senentang Pengarap tu ulih nyadika senyata. Iya kena kitai betan. Iya kena kitai tan uji. Iya kena kitai teguh. Iya lebuh kitai bisi pengarap. Laban pengadang, laban utai ke diandal kitai nya, iya bedau dipeda kitai. Iya amat ke enda. Iya nyadi enti iya pengawa mensia. Tentu kitai kakang ati. Tang laban tu jaku Tuhan. Ya, ari Tuhan ke ngaga dunya tu pun kitai enda meda iya kuasa nya. Tang kuasa ke enda dipeda nya nyadi utai ke dipeda kitai sehari tu. Ya nyadi meh ya uhh siang uhh nya malam kena nyapatka siang utai nya nyadi. Oh nyadi meh. Langit iya kena awakka bisi tanah mega. Oh nyadi meh langit enggau dunya tu. Nya alai mega nya mega. Oh nyadi meh tasik ku iya. Oh lalu tasik bisi. Nya alai munyi ke iya jaku tundi tu menyadi. Tang ti kitai macha Bup Kudus tu iya kenyau ari pun ari pemungkal. Ngagai ke pemandang kitai ulih meda utai ke dikenang kumbai pengarap utai ke ditelah bala nabi ti dikumbai nabuat. Udah nya dikamatka lebuh maya Jesus ada, dikamatka dalam penyanggup baru iya dalam pemandang dalam surat Paul ngagai nembiak Tuhan ke arap di menua-menua. Nya alai uji kitai meda iya aba 2 Korin pasal uhh 5 iya 2 Korin pasal 5 ayat 7 uhh bacha iya munyi tu iya laban kami idup ngena pengarap ukai ngena utai ti dipeda, ku Paul. Sida iya idup laban pengarap. Iya ukai jamah utai ke dipeda sida iya. Iya ti ngenangka gaji iya Paul enggai ngerencah menua. Ukai nya nyamai-nyamai melayani Tuhan iya tang laban pengarap ke Tuhan. Iya sampai ke Paul karam. Ya. Nyelai kitai meda Paul tu ukai orang ti iya ada lalu melayani Tuhan enda. Iya orang ti enggai meda orang Kristian lebuh iya agi nama Paul, eh Saulus. Ya. Saul. Nyelai lebuh iya nama Paul nya nama baru iya lebuh iya udah nyadi orang ti dikena Tuhan. Nyelai reti jaku Paul ditu kitai tentu ngandalka utai ke enda dipeda. Ya laban sida mega idup ya laban pengarap. Reti iya pengarap nya utai ke nyadangka utai ke apin dipeda kitai. Lalu lebuh aku macha Bible, ya, aba jaku orang putih, ya, ku orang putih selalu nyebut meransang kitai, ya, ku sida iya, if we walk by faith, we do not need sight. If we walk by sight, we do not need faith. Jadi, but we prefer To walk by faith according to Paul. Alai kitai meda ditu ya. Ukai bansa kitai aja ke arapka pengarap tu iya nyadang utai ke enda dipeda. Kitai meda iya bansa orang ke dulu sekula iya orang ke iya dulu macha Bup Kudus iya sida mega milih idup ulih pengarap. Ya, idup bepanggai aba pengarap. Ya, bejalai walk by faith. Ya, nyadi pekara tu enda sebaka enggau runding mensia. Kitai mensia enggai enda meda. Ni deh. Aku enda aku arap ya enti aku enda meda. Ya, ku kitai mensia. Kitai meda murid Yesus sama. Ya, sida mega enda arap ti enda meda. Ya, kitai meda Maria, eh, Marta. Eh, ku iya, iya enggai enda meda. Aku enda arap, ku iya. Nya alai kitai meda ah, uh, Jesus bejaku ngagai Marta ba John 11 ayat 40. Ku Jesus ba ayat 40, John 11, Jesus lalu bejaku ngagai Marta, Kati aku nadai udah madah ngagai nuan, enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala. Laban menyadi sida iya mati, ya. Orang ke disayauka sida iya mati. Lazarus udah mati. Nyadi Marta agi enda ngelala nya Jesus ke ulih ngangkatka orang mati. Jesus ke iya pun pengidup taja pen iya benung bejaku enggau Jesus. Kitai meda mensia. Tu meh gambar kitai mensia iya ti dipandangka dalam pendiau Marta tu. Udah betemu enggau Jesus, agi gia enda arapka Jesus nya iya ti ulih ngaduka utai ke enda dipeda. Iya, Lazarus udah mati, iya iya enda arapka mulia Allah Taala nyeretai Jesus. Enda arapka Jesus nya dikirumka Allah Taala, enda arapka Jesus nya Allah Taala empu. Ti bejaku enggau iya. Ke nya kitai mensia menyadi. Kitai arap ke utai ke dipeda kitai baka batu, baka tanduk, baka taring, iya baka sakang. Iya kitai meda nya. Iya iya urat kayu. Iya ditemu kitai diambi kitai mimpi. Iya laban antu tu nemu. Iya nyaru diri. Iya ngumbai diri deka ngintu kitai. Nya nyadika engkerabun, nya nyadika penchelap. O menyadi ti dikerinduka Tuhan, utai tu semua sementara. Enti nuan salah penti, enti nuan salah pantang, enti nuan salah intu, utai tu nganu magang. Ya. Nyadi enti iya enggi Tuhan, pengasih anugerah Tuhan ngelui semua pengeringat Allah Taala. Nya kumbai orang kasih anugerah. Ya, pengasih Tuhan chukup besai ke kitai. Kitai meda eh, mereta enda arap. Ya aku enti aku enda meda ku iya aku enda arap. Jesus madah kati nuan enda udah dipadahka aku. Ku iya. Ya taja pen nuan nuan ah enda meda ya. Tang nuan deka meda mulia Allah Taala. Ya lebuh Jesus ngangauka Lazarus pansut udah mati ya beberapa hari dikangauka pansut ari pendam ari uhh batu ke ditutup enggau rat. Lazarus pansut laban nya mulia Allah Taala. Laban Jesus nya Allah Taala empu. Iya dikirumka ari serega jin ninggalka menua iya nyadi mensia merinsa awakka nanggung semua dosa kitai pemerinsa kitai. Nya alai utai tu enda dipeda menyadi. Ya kitai enda meda Allah Taala tang Jesus udah bejaku enggau mensia. Agi ga mensia enda arap. Ke nya mega sehari tu, menyadi. Iya enda mimit ari kitai enda ulih arap. Alit ati kitai bekeni ku kitai uhh patut ngena pengarap nya ngelaban semua penguji ekonomi, semua penguji ruang bilik, semua utai ke enda dipeda tua nyadi bisi laban tua arap ka utai ke enda dipeda. Utai ke enda dipeda nya ngaga utai ke dipeda. Reti iya reta tengkira tua. Apin dipeda tua tuang tua ngandal kediri nerima laban tua manggai kediri aba jaku Tuhan ti besemaya deka merekatka kitai menyadi. Amen. Puji Tuhan. Aku gaga amai ya arap ke Tuhan ki uh, bansa tu. Ya laban Tuhan ki bansa tu Tuhan kena ngelebu kitai. Iya iya ukai utai ti digaga mensia iya baka uhh pengadang iya ti bisi dalam dunya tu. Iya mayuh kitai meda utai nya digaga mensia iya lalu disembah. Nyadi Tuhan Jesus tu enda. Kitai arap ke Jesus laban iya dikirumka Allah Taala ari serega. Uhh awakka iya mai kitai pulai. Ngagai Apai. Iya nyadika jematan kitai, ke titi kitai, ke andau kitai, awak kitai enda tusah meraka darung dosa, darung api. Dini patut dini endur kitai patut labuh iya ti kitai enda diampunka ari penyalah laban ukum penyalah kitai pemati. Nya alai enti ulih pengarap nya. Ai utai nya laban nuan enda meda, nya ukai pengarap. Nya kitai meda Jesus lalu madah ngagai Marta, ku iya, Kati nuan? ku iya. Iya leka jaku kati nuan tu, iga ga nuan enda mereti. Ya, kati nuan, ku Jesus nganu Marta, iga ga nuan deh. Ya, pia ku reti iya. Reti iya, enda Jesus ringat tang iya ngena leka jaku ti uhh bisa agi, leka jaku ti dalam agi kena iya. Iya awakka mereta tu nemu diri. Iya nemu diri dirara. Uhh nya alai sebagai orang Kristian, kitai ngumbai diri orang ti bisi pengarap. Ya tu meh maya pengarap kitai bisi guna menyadi. Ya lebuh kitai ke kena tuntung penusah. Ya taja pen enda senang ya kitai ya deka uhh ngandalka nya laban nya apin da peda tang nya jaku Tuhan. Ti kitai arapka Tuhan reti iya kitai udah nerima utai nya. Laban jaku Jesus madah terang-terang ku iya. Ti kita ke arap arap ke aku, ku iya. Ha? Reti iya kita uh, udah arap ke Allah Taala ke ngirum ke aku. Ti enda dipeda kitai. Nya alai enti kitai arap ke ekonomi kitai ulih digerai ke Tuhan. Ya nama kebuah kitai arap laban Tuhan besemaya ku iya diberkat meh kita ku iya di nengeri. Diberkat mega kita di pesisir. Ya. Nya alai berekat Tuhan tu tadi enda semina lebuh kitai di nengeri aja. Ya lebuh kitai di berekati diberekatilah kamu di kota dan di desa. Nya jaku Tuhan. Nya alai chukup meransang menyadi iya lantang ke mih ati kitai lebuh maya ekonomi ke enda tentu manah rita iya. Rita iya ya amat meh nya kini. Ya tang ke kitai orang ke bisi pengarap, kitai nemu Tuhan bisi. Ya dalam nama uhh situasi tauka keadaan dalam nama ringkat uhh tingkat penusah tua penanggul tua Tuhan nemu. Amin. Nya alai anang kitai irauka utai tu kelalu balat menyadi tang irauka pengarap tua nadai nya lebih manah agi. Keni tua irauka pengarap tua nadai tua enggai ke tua ngelengkaka pengadang, enggai ke tua ngelengkaka jaku Allah Taala ke udah besemaya. Nya utai ti patut ngasuh ati tua. Aa tusah laban enti tua ngelengka ke pengarap tua. Nama meh penyadi tua. Ya laban semua orang ke dikumbai Tuhan lurus, semua orang ke diberkat ke Tuhan ya dulu kelia ya kitai macha ari ayat 4 ya datai ke ayat 39 tadi sida iya ulih pengarap magang. Ya ketegal ke bisi pengarap. Ketegal sida ke bepegai bepanggai aba jaku Tuhan ti apin dipeda, utai nya nyadi utai ke dipeda dalam pengidup sida iya ti ka datai. Amen. Puji Tuhan. Iya nya alai uhh tiga pekara pengarap tu tadi dari ari tiga ayat tu iya semua utai nya ari utai ke enda dipeda. Iya nya alai uhh tu meh pengarap iya ti dikena kitai iya ngelaban uhh penusah ke benung nuntung pengidup kitai. Amen. Ya ulih diterima ya aku arap kitai bela. Ya enggau pengarap meh ai kitai nerima jaku Tuhan tu taja pen enda dipeda ya ka ku keni jaku orang kiba kanan kulu kili kitai, kitai tetap ngandalka Tuhan menyadi. Haleluya. Laban Tuhan nya Tuhan ke badas. Ya jaku Tuhan madah ya laban Tuhan tu ya iya enda kala ah belebu kitai. Jadi kitai meda Mazmur 37 ayat 3. Panggaika pengarap kita aba Tuhan. Lalu kereja utai ti badas nya baru kita deka diau di menua tu lantang sereta likun. Puji Tuhan. Ya jaku Tuhan tu ya cukup ah meransang ya ati aku ya laban kitai nemu enti nadai pengarap. Tusah meh kitai keni ku deh. Keni ku enda tusah. Ya amat tusah ya laban sekeda ari kitai nyu nadai kereja. Ya sekeda ari kitai ya engka nyu nadai utai dempa. Ya sekeda ari kitai engka nyu nadai belanja. Ya tang anang a puntan pengarap. Ya terus bepanggai ba Tuhan. Ya engka utai nya ya aaa enda ya lalu diterima kitai tekala nya tang kitai bisi pengarap ya bisi pengarap ya baka kitai ke merening ya ngagai utai ke segala ya baka tayar ya bisi maya tayar nya bepusin lalu enda ari baruh belama ya bahagian tayar nya. Ama meh iya pulai ke atas ke lebuh iya bepusin ke atas. Nya meh pengidup kitai baka roda ya. Bisi maya kitai di atas, bisi maya kitai di tisi, bisi maya kitai di baruh. Nya kitai ke berat dalam pengidup tu. Nya alai nya siti gambar pengidup. Amen. Arap kitai besampi. Allah Taala Apai kami ti di surga, terima kasih ke jaku Nuan. Kami muji Nuan, kami beterima kasih Apai. Laban kami ulih ngandalka jaku Nuan nyadi siti pengadang. Awakka nya nyadika siti pengarap ba pengidup kami. Ukai semina kami siku aja tang kami sebilik. Ukai semina kami sebilik tang kami segempuru. Ukai semina kami sekelompok tang kami segereja. Bawa ke gereja anak nuan Tuhan enda puntan. Bawa ke gereja anak nuan Tuhan seruran bisi pengadang. Oh ngandal ke utai ke enda dipeda kena nyadi utai ke dipeda laban jaku nuan Tuhan seruran nyeretai kami enti kami bisi pengadang, bisi pengandal, bisi pengarap. Nya alai ulih pengarap Tuhan, kami nemu kami deka seruran diberekatka Nuan. Oh enggau semua utai ke dipeguna kami Apai. Oh berekatka setiap ruang bilik Tuhan ti bisi enggau kami malam tu. Berekatka setiap bala anak-anak kami Tuhan ti bisi enggau kami begempuru malam tu. Oh beberekatka semua kami Apai dalam gempuru kami. Awakka ke nya mega ke semua orang ke bisi ninga oh gempuru tu jaku Tuhan ke malam tu baik ke nya di rumah panjai baik ke dini endur Tuhan nuan merekatka semua kami. Awakka lebuh utai ke didinga kami nya, oh enda dipeda Tuhan tang iya nyadika berekat nyadika utai ke dipeda. Haleluya Tuhan. Oh kamatka meh jaku nuan Tuhan. Laban nuan ti ngumbai diri Alfa enggau Omega. Oh nuan ke udah semaya nuan mega ti deka nembuka iya. Oh terima kasih Apai. Kami muji nuan Tuhan. Dalam nama Tuhan kami Jesus Kristus, kami udah besampi sereta minta semua utai tu. Amin. Puji Tuhan, Tuhan merekat kitai semua. Ya datai kitai betemu baru di dalam pengasih Tuhan. Amin.